Wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake ndiomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yake yokhuzana ndi anyamata awiri aku Malawi amene aphedwa chifukwa cha zinthu zoti sizikuwakhuza. Anyamatawa mayina awo ndi awa: Steve komanso James. Anyamata amenewa amachokera ku Nkhotakota, Malawi, koma amakhala mu dziko la South Africa komwe uko ku Brakpan. Omwe ndi mmene zinalili. Anyamatawa amapanga ubale ndi mnyamata wina wa ku South Africa. Nyamata amene dzina lake ndi Puseleso. Puseleso anali mu bizinesi yokuba, koma anyamatawa samadziwa. Nde anapanga ulendo ndi azinzake kokaba. Amaba magalimoto. Nde araba galimoto ija anapita kukayigulitsa. Atakagulitsa galimoto ija atabwerako anawuza anzake aja kuti galimoto ija anthu ambiri samayikonda. Galimoto ija wandipasa ndalama zochepa chifukwa imavuta market. Ndi zimene anawuza anzake aja. Anzake aja anangotenga ndalama ija kuyika mthumba. Sanalimbane naye ayi, koma amadziwa zoti munthu uyu watiyenjeresa ndalama ina waja. Patapita nthawi pang'ono Puseleso anagula galimoto yake yabwino. Ndi anzake aja zinabwereka, okay, ndi kuti mkuluyu anakagulitsa galimoto ija mtengo wodula, ife watipasa ndalama yochepa. Ndi zimene wapanga. Ndi anayamba kunsaka Puseleso, kumpangira upandu. Ndi anapanga plani yopanga kidnap Puseleso. Ndi mu nthawi imene amatumiza anyamata opanga kidnap Puseleso, anyamataso awiri wa ku Malawiwa anali ali ndi Puseleso amacheza. Ndi anyamata opanga kidnap aja samadziwa zoti Puseleso ndi ndani, anangogwira onse. Atagwira onse anapita nawo kwa mkuluja. Ndi anyamata okubaja atafika kwa nzawo uja anapeza pala anthu atatu. Agwira anthu atatu. Enawa ndi ndani? Kupanga chonchi ndi anyamata ku Malawi. Nanthu aja sanafune kuwasiya anyamata ku Malawiwa. Fana nawo pazoti akapanga expose. Ndi aku Malawi ajaso anangowapha limodzi. Puselesoso ndikuwaphaso. Anyamata ku Malawiwa afera zaini chifukwa cha friend wawo. Ndi akuluakulu ndimakhala ndikukamba nkhani za mafriendizi chonde zitayeni, chifukwa choti anthu ambiri akupanga mabizinesi osiyanasiyana. Ndonga tomakhala chonchi uyu ndi nzanga, koma sukudziwa anzako zimene amapanga. Wina amapanga zoyipa, ndi apolisi aja akabwera amamanga nonse, amati zanu zimodzi. Okupha aja akabwera ngati amapanga zoyipa, mwina wayambana ndi group ina yake, amapha nonse. Amangoti nonse ndi group imodzi. Akuluakulu zimenezi za mafriendizi zipeweni. Zilekeni. Ndimakhala ndikukamba zimenezi kwa nthawi zonse. Zilekeni. Apa china Austin afera zaini, zinthu zoti sizimakhuza. Samabaso yo sanabeko koma afera zaini. Akuluakulu khala nosamala chonde.